Tá sé díorfuí láthair a bheith gaiúilt. An saú se chuime gotí an talóhah ar fad dé le agus hinta mé nach mé ó meala taiú le seáil agam, má tá taile bhreise air. Bhí gathrád a bhíúim sa bhála bog seo agus chuime trí don scrúdaithe slándala agus thurlaime den eitleán gan fibre bit agus gan fánacht ar talla. Thug mé lán ruí le máfa. Féharthú, bhí cur inolta agam agus éidir aníime tar éis cúig le agus bróga, river glinne le scáilein seacht nórlach dé, leabhar agus rudaí eile lena n-iarratar an físchamara seo. Ní féidir leabharta a thuirt linn de bhhar slándala ach is féidir linn iad a cheannach sa tír eile. Ach cad é mar facailí na rudaí sa bhála? Aha, tá smuin amhar agam. De gná bíon tarraon bhéchan agin nuair heistimid, agus sin le bhaga tá an spas a bhála, captar nach féidir lin a lán rudaí a thuirtlín. Ach de riair is solúpa an fhaib bhéchan mar tá daoine mara an fásta nach bhfuil, is cothrú mé mar tá meáchan orthu agus mar sin níos le tábhachta. So sin a rudaí dhéanam se, chuirm na rudaí trima agus mara orm agus gaithim a chuid éadaí níos trima ag an airfort agus mélan a orad agus is féidir ma focaí. Maar ter briste agus seacad agus lena lánpocaí, bai antasart fuin bhéidis féidir chuirsteo. Thug mé níos mó lom arnta eile mar bhí níos mó pocaí agam agus dúsáid mé mála a ró an tréib sin méidir dún bhagas de láha ina hanta sin bhacar mé níos fearr, mar sin beagnach níl teorainn orainn. An uair seo thuair mé gach rud isteach go néharthe agus bhí spás an fós chun cibhnacha na thóg a bhaile liom. Anois tá léid eile agam. Deirim is mar hampla go rocaí tú le toáile mór mar sin. Is Jack ré an toáile sin a ilú agus mar sin í féidir tuairlín sa bhála. Sin íontach bearna. Á, ach tá smuinú super agam. Is féidir leat éir thuir faoil a dheacad mar sin. Tá súlagam go bhfuin sibh soltas mo leideanna taisteal, gan éirí an bóthar libh.